Amat ya. Pada kemana nih? Biasanya si Sabren sama si Toing pada kemari bawa gitar. Hah. Sip, nasib. Ntar kali ya dia nongol ya. Biarin dah, buat tungguin aja dulu. Mudah-mudahan aja pada nongol. Ah. Assalamualaikum, Bang. Buset. Mana aja lu baru nongol. Ini Bang, kita udah lama. Soalnya kita main. Mau main. Iya. Lah, si Toing mana? Ini pergi, Bang. Pergi. Iya. Terus sini, ngobrol sama gua. Boleh kayak ini, Bang ya. Aduh, dulu maaf ya. Malam begini kalau misalkan ngopi ngerokok, kayaknya enak bener. Set enak lah, ibarat kata nih Bang, si Nopi beranak. Cakep. Ngopi paling enak, Bang. Iya, cakep emang. Udah kagak ada yang latihan, ini jadwal juga kita udah libur ya kan. Malam-malam begini mah emang Iya. paling enak, Bang, ngopi mah. Beuh, orang kate. Enggak gede-gede. Coba itu. Oh, coba itu. Ya. Paling sedap dah. Nah, kalau malam-malam begini nih, biasanya nih kita ngeronda juga enak. Makanya. Makanya ini malam jangan sampai nggak tidur. Emang namanya ngeronda nggak pernah tidur. Beuh, ini malam sunyi nih. Iya. Habis gerimis, Lu ngapain? mangsanya banyak. Buset dah. Nih. Ada golok nih. Makanya itu lu jangan sampai ini. Kita harus waspada. Kampung kita ini lagi rawan sama namanya maling. Makanya kita ini nyiapin golok ini buat inian. Iya. Pokoknya harus waspada, Mancing. Bren. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Bang, tolongin kita, Bang. Apa lu? Lah ada apa emang? Tuh di sono, Bang, di karel ada orang ngamuk-ngamuk. Wah, yang Orang bener. ngamuk. Iya, megang golok. Lah, emang apa? Kagak tahu kita lagi jalan ya sama dia nih di Uber. Buset. Lah berani-beranian itu orang. Tahu, Bang, kan Emang dia lu nyolong sini. mangga? Belum tahu gua kali. Coba, Bang, ayo Bang, paranin, Bang, yuk. Oh, masih ada no orangnya. Masih ada, Bang, di karel. Pokoknya nih kalau kena urusannya habis gua bela-belaan. Iya, Bang, ayo, Bang. Ayo anterin gua ke sana. Ayo. Udah bangun, Bang lah. Ayo. Ayo lah. Di sini, Bang, tadi mah. Sini. Iya, dia ngamuk-ngamuk, buset deh. So jagoan bener dia, Bang. Buset. Ngamuk-ngamuk. Terus mana ini orangnya? Di sini kali, Bang, tadi mah di sini nyumpet kali, Bang. Lu tahu kan? Iya. Tadi di sini kan ngamuk-ngamuk dia megang golok. Pokoknya nih kalau ketemu orangnya, nih. Gua tebas pokoknya. Iya, Bang, tebas aja, Bang. Buset deh, jagoan bener dia. Lu tahu gua kali. Iya. Hah? Gua jawara sini. Iya, udah, Bang. Macem-macem mau gua. Udah buru, Bang, cari. Ngumpet kali ya? Iya kali, Bang, itu bisa jadi, Bang. Tuh. Cari nih. Iya, cari, Bang. Biar gua yang cari. Woi, bangsat. Gua lagi berak sini. Gua serampang gua lu. Buset. Berak lagi. Diganggu-gangguin. Woi, bangsat lu, kejar gua lu. Wah. Mampus urusannya. Aduh. Oh.